Tangiang mahita dami ni di batana sumurung sian saluku na roha ima na mga ramoti ati-ati do pikiramu na di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Horas madihita saluku na. Barita na uli na kabihata ni di bata di mingguta sa darion 22 Januari 2027 di minggu patulu hodung Epifanias di sada Korintus sada ayat 10 satu ayat 10 elu songonoma hatani di bata alai huapoi mahamu aliak kadongan mangasahun goar ni Tuhatta Yesus Kristus asa sahata mahamu saluhuna unang maadong parbulato diamu hot mahamu binahin ni sada ni roha dohot sada pikiran ay tarborti do tuaku marhite sien pangisi ni bagas ni si klue tarengo tuhamu akadongan bahwa namasa dihamu persadisian alayodo dok adong do dihamu nama dok sisian nisi Paulus doaku nadeba sisian nisi Apolos doaku nadeba sisian nisi Kayapas doaku nadeba sisian ni Kristus doang doaku nabi naginik do Kristusi nang tersilang do si Paulus alani humo kopamu nang tubagasan guar ni si Paulus doamu terdiri molate hudok ala soadong hupat didihot dihamu dukon ni si Kripus do si Gaius unang maadon nama do tubagasan guar husat diri hamu terdiri alai doho datahi pangisi ni bagas ni Stefanus supat didikon dukon ni dang adong hubat didion itta ni na huboto ay dang disuruh Kristus Yahu didion mamaritahon barita na ulidong jadi bedada marhata hadisukon unang diorui silang ni Kristus ay hauto doha tataringot tu silangi di rohani akan ala homago alai hagugon ni di bata dui dihita nada botan haluaun ido sahana songon topik ni mingguta sadarion ima hagugon ni di bata na paluaho adong masada barita na mardonga poda di sada huta adong masada keluargaon na sederhana alai adong anakna 10 jala tarbarita do keluargaon na 10 anak nai boy sude esada bahkan adong piga anak nai S2 roh S1 lapatanna molo ni pikiran jala di dacolna bohado terjadi di anak nana 10 pati bui gabe sarjana do master lo aka doktor ay pamula do bapak na do omakna sudi do bingung na torobi alaya dong masada halak parhubas manang sada parhalado madapoton keluargaon ala biung ibana bohado carana bui anak nana 10 pati bui sarjana ninna rohani parhaladon lau maibana madapoton keluargaon dungi disukun situa umma amat keluarga na sederhana horas samang horas dosongan ni makatata na siya di sukuma ay buhado di kamu amang do tamuinang laho pasikolahon anak muna na 10 pati bui gabi sarjana ay haruau dua anakku amang tondang bui mau ho pasikolahon hape hamu 10 pak bui sarjana sudi jala cako-cako
Buhano di bekam ninna parhala dima ala heran ibana. Dungi Roma matai do inatai di do emak. Basa-basan itu hatta do yamang do taminang. Alaya do ku halason sian 10 pak danahon. Na 10 paton uduk burju dame holong. Rohani anakku na 10 paton. Dihami prinsip iman akaningani hasadaun toruk ni roha hadamium. Mardame-dame dohami marhasonangan perjulu dohami. Upasikolah kami marak mami pasikolahon anak nami syakanganon surihami mabain ibana sarjana. Dungi nung sarjana ibana karejo imana mapasikolahon anggina museis nomor 2. Songoni musisi nomor 2 nung sarjana imana mambain angginai tinurun na si nomor 3 sarjana. Songoni musisi nomor 4. Songoni masa torus na 1 nomor 10 paton. Masih urup-urupan, masih tukol-tukolan, masih tolong-tolongan. Nama dungi songoni do ubek kami emang. Dangadok kepik. Dangadong dihami alai sederoh nami. Laho manukol-nukoli dungi gabi tulus masih kola nidak danahon na 10 paton boy sarjana uduk ma amata situai mulak sian bagas ni amatai dihamu dong asaha porsiaon ahado donon ni baritai ido nata ida di bagasan turpu tahun tatam na duta jomna rimni tahi do guguna hagugu unni hasadauni paltak dui ido bain na dido si Paulus di bagasat turpu tahun mangasahan kuarang Tuhan Yesus asa sahata mahamu saluhu unang adong perbolak-bolaton unang maadong holan sibuat lomo na sibuat pikiran na unang arong benama kilala. Imanakani sisian ni si Apolos doaw, si Kayapas doaw, sisian ni Kristus doaw, sisian ni si Paulus unang adong parbolak-bolata parsalisian. Alay sadado na sida imanaking diajari huriyay adong di Korintus. Dia may marsada ni roha sadaduna sida di bagasan Yesus Kristus sadaduna sida di bagasan padidion nabadieng alani nakangani barita na mardonga puri hinabaga ni hasadaon dohot ng langoni ima las ni roha ido parpesal men 137 idama dengganai jala sonang nai molo pungu sahudulan akan namar hamarangi namar lapatan dui kekuatan manang hagugu uni hasadauni luar biasa burita marsiajar siap porhis me do porhisi alai bui do dibuan nasida 1000 kali borat sian balgani porhisi alania ala dosni roha rap manu tu dodok tu teruan rap manibung rap mabuan rap nasida diulauni jalanung ngasomal tabigi nang ditonga-tonga ni angka keluarga pe ditonga-tonga ni bangso ditonga-tonga ni negarao di portibio di gereja pe manang di dia pe hidup bena saya tadok rupani haguguun ni hasadauni diaka na porse idu penedok molo halak na mangulu di bagasan hagun di bata idu na paluakon hagun di bata idu na tapangasahon tabayak komajo molo tahun hidup sebatang kara bohama mulut tahun songon lidi sapui molo hola sabi do sapui mana bui di payas tu dia mapung sini tanga dong
Alai ala dipapuli diikat, dipasada, diikat oleh tali, sehingga ketika mereka diikat dan bersatu, berubah menjadi fungsinya apa? Mampu membersihkan dengan luar biasa. Gabi bui mah imanak ngani taida diameng. Gabi tarida ma habal gaun fungsi na. Ale mo lo makilala do. Sada-sada patut tudang arong mananga. Hidup benedo akan ay bisu. Bahama kita di tengah-tengah nih perbedaan nih. Perbedaan itu bukan itu yang memecahkan kita, tetapi manusia ini diciptakan Tuhan berbeda-beda. Adong halap Polores, adong Batak, adong Jawa, adong Sunda, adong Eropa, adong Sipot Tarmata, adong Nabirong, adong Nakariting, adong Nalurus. Alain di perbedaan ini bukan itu yang mau kita tonjolkan. Dang naina tababalga-balga. Alai imanak ngani dusni rohan. Dia makadong asaha porsian ido na pinasahan ni si Paulus. Paulus mau mengingatkan menjadi perenungan bagi kita. Asa tapake di bagasan ngulut tahun. Dia me dame nasian debata. Molunung tapake dame nasian debata imana mana paluon. Iba nama napatuluson akka ulote. Ido benedo si Paulus nakain. Kesatuan tubuh Kristus dapat dipelihara jika orang percaya ia sekata dan sepikir. Idora nagtabo di bagasan ngulutong. Asa mulununga sahata sa oloa kita di perbedaan nakangani dang benotabe gabi penoncolan diri. Alai diame asa sadahasadaw kita di bagasan hapor syauta laho macalo patuluson sakka ni ibatan. Napadua kon molo taida di ayat 10 alwi nang diajari du hita. Ai hau todo hata taringot usilangi di rohani akan alahu mago. Alai hakukuni di batahadu di hita nada potang haluau. Hau todi taring utus silangi di rohani akramaku. Alai haguni di batadu di hitan dan potak kaluam. Asa berengot tama ima memang mulu di taring utus silangi gudang dui gabi makilalahon hauton. Ala disima di pasahat si Paulus di bagasan mulutang. Asa halat namar bisuk di hitam. Ijuk di para-para hotang di parlabian na bisuk na punahata na oto tu panggadisan atau tapakke mahabisuhon na siyat debata tapakke masilang ni Kristus hapor siyam pasadahok kita jala por siya mahita di bagasan hatan ni debata ay hatan debata do habisuhon dita songon baritan namardonga puda nakkaningani di sima berengotta damai do mabuan bisuk kita damai mabu kita lantau mangulakon lomo ni rohani tuhata Yesus Kristus atong dame ni di batama tatiuk ido bener di Matius 5 ayat sieng mertua ma sibo dame ay guardo na sida anak ni debata. Amin. Moliante madiho ali Tuhan napa ingotok kami asa totok kami Tuhan di bagasan saroha sa pikiran di keluarga di huria di Portibion. Amin.